Cas hnub no nyob tsawg ib leeg xwb kho siab luaj thiab. Tsis tshuab raj mloog sib so. Li cas thiab ne? Ua, koj tuaj mus qw lawm tej ceeb tag thiab. Koj tsis muaj lwm ua kiag hnub nrig no, sib tub cuv zos tuaj qw teb niam zag mas ua tej ceeb tag. Muaj dab tsi hu, koj tuaj txog koj thiab. Ua thaum kuv tuaj no muaj xov xwm zoo kuv thiaj tuaj ho, tsis muaj xov xwm zoo kuv lam tuaj na. Ua es koj nim muaj xov xwm zoo ntag. Yog muaj xov xwm zoo ces los no, zaum ntawd dab tsi mam tham. Es koj muaj xov xwm zoo, koj muaj xov xwm zoo dab tsi? Ua thaum kuv tuaj no kuv muaj xov xwm zoo ho, koj tsis ntseeg pliag kuv mam qhia koj me. Kuv twb npaj lawm ib qho xov xwm zoo tuaj qhia koj hnub ib, kuv mus hnov lawv tham ib qho xov xwm zoo es kuv tab tom coj tuaj qhia koj has hnub no. Koj tsis ntseeg ib pliag kuv mam qhia koj me, xov xwm zoo tiag. Es koj muaj xov xwm zoo dab tsi? Muaj xov xwm zoo dab tsi kuj qhia kuv, es kuv twb maj paub es. Es muaj xov xwm zoo dab tsi kuj qhia kuv mas. Ua kuv muaj xov xwm zoo ho tab sis ib pliag mam qhia koj. Ua thaum koj raj no hais yom, es kuv saib ib pliag os. Ua kuv raj no, kuv phaub yuav rau kuv, ib chim koj muaj puas. Ua saib kuj saib mas saib zoo. Ua thaum koj raj no zoo nkauj yom. Ua cas muaj ib co qhov no thiab zoo nkauj kawg yom. Es koj phaub yuav npaum cas rau koj lub raj no? Ua lub raj ko kuv phaub yuav rau kuv, kuv phaub yuav 70 phav tiag os. Es hnub ib koj Hmoob tuag kuv phaub yuav rau kuv. Es koj phaub yuav 70 phav rau koj tiag ntag. Es thaum tshuab cas, koj puas paub tshuab, koj tshuab wb mloog os. Kuv twb txawj tshuab os, kuv phaub twb yuav kuv, kuv twb txawj tshuab, muab kuv tshuab rau koj mloog. Koj mloog kuv tshuab, kuv tshuab tias, es txiv leej tub tus Hmoob Nkauj Xwb no, nws nrov li ntawd tiag. Koj mloog. Nws twb nrov ib yam kuv hais, kuv twb txawj tshuab os. Ua thaum koj txawj tshuab raj kawg yom, es koj twb kawm puas tau ntev no cas koj ho txawj tshuab raj ua luaj a? Cas koj ho es keej keej a, peb tsis paub li. Ua kuv twb kawm lawm ob xyoos no kuv thiaj keej ib yam no. Nej nyob nej tub nkeeg nej tsis kawm, kuv kawm kuv twb txawj. Ua koj twb kawm ob xyoos no ntag tau koj ho keej a? Ua yom, kuv xav keej koj tab sis kuv phaub twb tsis yuav rau kuv, kuv twb tsis kawm. Thaum kuv pais tsev os, es kuv tuaj nrog koj tham no kuv pais tsev os. Es koj tsis tau qhia es koj qhov xov xwm zoo kuv. Ho mas. Ua.